IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nakikadwa ni Mayor Sheila Galano kadagitipada na akameng iti Protected Area Management Board wenno PAMB bayat iti second quarter regular meeting iti Paway Lake Protected Landscape idi napalabas. Anang pasingked manen iti pinagkumit iti munisipyo ti Paway iti pinagkakonserva ken sustainable management para iti maysa kadagiti kapatgan a natural nga gameng ditoy Ilocos Norte. Intampok ti meeting ti kinapateg ti pinagtitinulong panagsugisok ken panagkapigsa iti panagkakadwa amang salaknib iti Paway Lake. Babaen iti agtultuloy a suporta dagiti lokal a unit, iti gobyerno, nasyonal nga ahensya ken dagiti maseknan iti aglawlaw. Agtalinaed a native care ti lupon amang salaknib iti ecological integrity iti Paway Lake para iti pagimbagan dagiti agdama ken masakbayan a henerasyon. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.